norwegisch Fanta, die einst vor dem Gesetz geflüchtet waren. Sie hatten ihre Steuer nicht gezahlt und versteckten sich deshalb in dieser Schlucht. Als sie der Polizeichef entdeckt hatte, flüchteten sie, gefolgt vom Polizeichef Berghege. Die Landstreicher warfen mit Stein und taten alles, um die Polizisten loszuwerden, was ihm am Ende auch gelang. Der Polizist gab die Jagd auf und ließ die Landstreicher ziehen. Ahora navegamos por Fantayuve hacia Fantaholo. Se trata de un pueblo en la montaña cuyo nombre proviene de los vagabundos, Fanta, que huían de la justicia. Algunos vagabundos no pagaban impuestos y se escondían en esta cueva. Cuando los descubrían, partían hacia la montaña, huyendo de la policía. Los vagabundos lanzaban piedras, hacían todo lo posible para deshacerse de las autoridades y al final